Кояштан да сагыурак, балдан да татлырак дусларыма кайнар сәламнарымды җиткерәм. Сәлам. Хәлдәрегез нисек үткәндәрем? Яхшы гына. Йыелышып беттегезме? Әйе. Улайһа әйдәгез әле одын одакка һуҙмайынса, Бауырһа гыйренә сәяхәтебеҙҙе башлайыҡ. Татлыҡайҙарым, мин һеҙгә бөгөн бик тәмле һәм файҙалы салат эшләп ашатам. Был салатты эшләү һәр берегеҙҙең ҡулынан килер, сөнки уны эшләүе бик еңел генә. Бөгөнгө тәмле салат өсөн беҙгә помидор, ҡыяр, һары татлы борос, тауыҡ ите, сухари һәм йомортҡа кәрәк булыр. Еләкәйҙәрем, йомортҡа әҙерләп ҡуйғайным даһа. Әй, онотоп торам хәҙер. Йомортҡаны әҙерләп ҡуйҙым, һыуытҡыста тора ул. Бына. Дуҫтарым, күтәренке кәйеф менән эшкә тотонабыҙ. Башта беҙгә бөтә ризыҡтарҙы турарға кәрәк булыр. Әйҙәгеҙ әле, был эшкә тотонайыҡ. Башта помидорҙы шаҡмаҡлап турайым. Помидор әҙер. Хәҙер уның эргәһенә беҙ ҡыяр турайбыҙ. Шаҡмаҡ итеп турайбыҙ татлыҡайҙарым. Ярай. Үткәндәрем, әгәр дә беҙ ҡыяр менән помидорҙы икеһен бергә ҡушып, ҡаймаҡ өҫтәп, саҡ ҡына тоҙлап ҡуған һалып ашаһаҡ, ул йәйге салат була бит. Әйҙе беҙ бөгөн һеҙҙең менән сағыу салат әҙерләйбеҙ. Сөнки ул төрлө төҫтәргә бай буласаҡ. Бына беҙҙең ҡыярыбыҙ ҙа әҙер. Хәҙер инде миңә тауыҡ ите алырға кәрәк булыр. Тауыҡ итен ваҡ ҡына итеп турайбыҙ. Еләкәйҙәрем, тауыҡ ите иң файҙалыһы тип һанала. Шулай уҡ үткәндәрем, салатҡа тауыҡ ите турағанда ул мотлаҡ һыуыҡ булырға тейеш. Сөнки йылы итте турауы бик ныҡ ҡыйын. Ярай. Бына мин итте шулай уҡ турап бөттөм. Хәҙер инде беҙгә һары татлы борос алырға кәрәк. Еләкәйҙәрем, татлы боросты мин шулай уҡ шаҡмаҡлап турайым. Әлегә әйҙәгеҙ әле уның менән яҡынданыраҡ танышып китәйек. Татлы боростың тыуған төйәге Америка. Унда әле булһа ла ҡырҙа үҫкән был йәшелсәне табырға мөмкин. Яңы танышыбыҙ ҡыҙыл, һары, йәшел, ҡыҙғылт һары төҫтә була. Төрлө илдәрҙә боростан төрлө тәмлекәстәр эшләйҙәр. Рәсәйҙә бигерәк тә дөгө һәм ит менән тултырылған татлы борос яратып ашайҙар. Был йәшелсәне ашаған кешеләрҙең һәр саҡ кәйефе күтәренке була икән. Сөнки ул нервалар өсөн файҙалы. Шулай уҡ хәтерҙе яҡшыртыр өсөн дә татлы борос ашар кәрәк. Әммә әгәр бауыр, бөйөр ауырыуҙары бар икән, борос ашамағыҙ, зыяны тейеүе мөмкин. Үткәндәрем, татлы боросты мин турап бөттөм, хәҙер йомортҡа алырға кәрәк. Еләкәйҙәрем, был тәмлекәсте әҙерләр өсөн беҙгә 3 йомортҡа кәрәк булыр, һәм беҙ уны шулай уҡ ваҡ итеп кенә турайбыҙ. Так.
Татлыкайдарым, безнең салатыбыз бик нык файдалы булыр, чөнки уның составында иң файдалы ризыктар. Булды еләкәйдәрем, йомыртканы ла тура бөттем. Ә хәзер инде иң күңеллеһе калды. Без салатты катлап сыгабыз. Еләкәйдәрем, салатыбызны матур итеп бизәр өчен безгә ошындай 2 һавыт кирәк булыр. Һәр бер һавытка без матур итеп бөтә булган ризыктарны тултырабыз. Башта сухари халабыз. Татлыкайдарым, мин бу сухариды хатып алдым. Ә һез үзегез эшләй аласыгыз өйдә шулай бит? Әйе. Сухари халгандан һуң, уның өстенә бер калак каймак халабыз. Хәзер йомыртка халырга кирәк булыр. Генә итеп халырга кирәк. Йомыртка өстенә шулай ук бер калак каймак халабыз. Йомыртка өстенә помидор халабыз. Халабызны матур гына итеп бастырып куябыз. Салатыбыз тыгыз килеп сыгырга тиеш. Оннан хары буры салабыз. Әйткәндәй, уның файдалы икәнен һез хәзер беләһегез, шулай бит? Шулай бастырып куябыз. Борос өстенә без кыяр халабыз. Кыяр халгандан һуң без каймак кылайбыз. Сак кына тот һибәбез. Һәм тавык ите халабыз. Һуңгы катламы тавык ите була. Бастырып куябыз. Мына шулай итеп үткәндәрем, безнең сынаяктарыбыз тулды. Ә хәзер инде уларны тәрилкәгә түнкәргә кирәк. Үткәндәрем, бу эштә бик ипле эшләргә кирәк. Ярай. Һәм икенче. Бана татлыкайдарым, кыска гына вакыт эчендә без һәммән ошындай тәмле һәм матур салат эшләнек. Һәр вакыттагыса егәрле булып сыктык татлыкайдарым. Дуслар, бүгенгә безнең сәяхәтебез азагына якынлашты. Миңа һәдәңнән хушлашырга кирәк. Тик хушлашыр алдыннан әйдәгез әле итебезгә төшерәйек. Без аш бүлмәһендә Шаламайбыз. бысак менән Уйнамайбыз. һәм кулдарыбызны һәр вакыт Юабыз. афариндар. Дусларым, киләһе тәмле татлы осрашкандарга тиклем. Һаубыз.